EBF Sabago Leopat enfrenta problema menus sala de aula. Eskola Bázika Filiál Sabago Leopat enfrenta problema menus sala de aula hodi difikulta prosesu aprendizajen loroloron. Tanba profesór sira tenke akumula hamutuk estudante sira iha sala ida hodi tuir prosesu aprendizajen. Diretora EBF Sabago Leopat, Maria Madalena da Conceição Pereira hateten, aleinde menus sala de aula, sala ba profesór, hariis-fatin no biblioteka mós la iha. La, eskola ne'e desde 2007, ami hasoru fatin la di'ak, maibé ami komesa eskola iha uma ida, ba lai de'it sá, fica iha uma, nia bukti la seni. Iha uma ne'e, eskola halo 2 anos, segundo ano, to'o terseiru. To'o terseiru ano. Depois, iha 2009, klase rua hamutuk, klase rua ida, klase rua iha ida. Maibé kantor ba profesór sira mós la iha, bele ba de'it, bele fatin mós la iha. Só sala tolu ne'e. Depois, ami fica hanesan, kona-ba casa de banho la iha, dapur mós la iha, uluk ne'e dapur la iha, te'in iha uma mak lali mai. Agora, casa de banho mós la iha, ha'u rasik mós. Estudante Nícia da Silva Magno husu governu atu tau matan ba eskola refere hodi aumenta sala de aula no hariis-fatin. Ba governu atu hadi'a ami-nia eskola no hariis-fatin. Hadi'a mós ami-nia sala sira, tanba agora sala tolu fahe ba nia. Eskola Bázika Filiál Sabago Leopat rejista estudante hamutuk 199, kompostu husi mane 108, feto 91 no profesór na'in neen. Ekipa kobertura, GMN.